Helo, Heledd ydw i, arweinydd y tîm digidol yn Cyfoeth Naturiol Cymru. Da ni yng nghanol prosiect gyda CDPS, prosiect Darganfod, dwi'n meddwl sydd y ffordd orau ddisgrifio fo, sef disgyfru fewn i'r gwasanaeth gwastraff peryglus a sydd allan neud yn well. Felly yn dilyn y sesiwn trafod ar rhannu ar ddiwedd y sprint dwytha, dyma chydig o bethau nath yn haro i. So i ddechrau ni, o'n i'n gwerthfawrogi'r holl waith sydd mynd fewn i rhoi y geiriau at ei gilydd i ddisgrifio'r broblem. A dwi'n gwerthfawrogi lle bod o'n mod yn edrych o dda i'w baragraff, ond mae yna lot o waith di mynd i just trio neud siŵr bod pawb yn ar yr un tudalen mewn ffordd ac yn cytuno na hwn ydy'r broblem da ni am edrych i fewn i ar hyn o bryd. Felly bydd o'n ddiddorol gweld sut mae hwn yn cael ei testio, yr hypothesis yma, a sut mae'r tîm yn mynd i edrych fewn i'r broblem yma o mae'n anodd i bobl ar hyn o bryd falle cydymffurfio hefo rheoliadau i wneud efo gwastraff, achos di ddim yn hawdd iawn iddyn nhw ffeindio'r gwybodaeth neu dilyn y broses a bethau felly. A mae yna sgil effaith i hynny hefyd, bod yna bwyso gweinyddol ar yn staff ni hefyd. Mae'n gret hefyd gweld aelodau'r tîm yn gweithio efo CDPS, felly cymysgedd o bobl o'r tîm digidol, dilynwyr cynnwys, yn gweithio efo'r tîm gwastraff, CDPS, pawb dod at ei gilydd, a mae'n dod at drwad yn y cyflwyniadau bod pawb yn gweithio fo'i gilydd felly. A wedyn yn ola, gwych dechrau gweld clywed sut mae'r ymchwil efo defnyddwyr yn mynd a be mae pobl yn ddeud a bethau felly, bethau'r diddorol iawn yn dechrau dod trwy hwnna. Oedd y rhai cyntaf ma i wneud efo busnesau mawr, felly oedd hefo pobl penodol oedd yn wneud y gwaith yma. Bydd ddiddorol gweld yn y sesiynau nesaf yma os bydd profiad pobl sydd ddim hefo gymaint o bobl o fewn i busnesau yn cael yr un profiad, felly edrych ymlaen i hynna. Felly dyma fo gyda fi am rwan. Cadwch olwg ar Twitter a gwefan CDPS neu cysylltwch gyda'r tîm os hoffech wybod mwy.